Саха дьонугар күн курдук күлүмнээн кэлэн, алгыс күлүүһүн туттарбыт уһуйааччы Клавдия Ильинична Максимова Сайыына быйыл 75 сыла. Кини олоҕун устата тулалыыр эйгэтин кэрэннэн киэргэтэн, алгыһынан арыаллаан, саха дьонун араас дьоҕурдарын арыйан үтүмэн үлэни оҥорбута уонна уһуйбута. Кини тыһыынчаннан ахсааннаах киһиэхэ бэйэни халайыныы, чэбдигирии, хайыннарыы тутулун үөрэппитэ. Сунтаарга 1993 сыллаахха Үрүччэ диэн түмсүүнү тэрийбитин туһунан балта, чугас киһитэ Варшавянка Матвеевна элбэҕи кэпсиир. Биһиги маамабыт иккиэн бииргэ төрөөбүттэр. Онон биһиги балтылыылар оҕолоробут. Уонна мин кинини олох сэттэ саастааҕыттан олох көрөн билэн дьэ барыар дылы оттон кинини алтыһан сылдьабын эдьиийэ буоларым быһыытынан. Оннуттан бастакы туохтан барытын миэхэ кэпсиир этэ. Ону билигин барытын кэпсээбэппин буола хайдах тахсыбытын, хайдах итинник дьарыкка тиийбитин, иҥиннээбитин. Хаамай, хаамай туга диэн кини Оттон сирдээҕи аналын толорон, үлэһит буолан, оҕолонон-урууланан уонна оттон бар дьоҥҥо улаханнык туһалаан барда диэн саныыбын. Бу Борис Федорович Неустроевы да бары билбит Мандар Уус барахсан кини туһунан этэн туран маннык диэн. Үрдүк айыылар хас биирдии киһини мэнээк орто дойдуга ыыппаттар. Икки атах олоҕор тугунан эмэ туһалыахтааҕын туһалыахтааххын диэн ыйаахтаан ыыталлар. Үөһэттэн ыйаахтаах Сайыына бу орто дойдуга саха киһитин өйүн-санаатын сырдатар, кутун-сүрүн бөҕөргөтөр, дьоҕурун сатабылын уһугуннарар аналлаах кэлбит. Кини икки атахтаах ытык иэһин төлүүрүгэр суолу хайан биэрэн биэрэ кэлбит киһи диэн үрдүктүк сыаналаабыта. Николай Иннокентьевич Слепцов эмиэ кинини кытта сылдьыбыта, кини космофизик, биолокация специалиһа, кини кини кытта сылдьан улаханнык талаана арыллан билиҥҥэ диэри үлэлии сылдьар, ону кини маннык диэн суруйбут. Улахан бэриллиилээх, талааннаах киһини кытта үлэлээн, уһуйуллан билиҥҥи буола турар эбэтэр хаһан эрэ буолуохтаах түбэлтэлэри киинэ курдук көрөр буолбутум. Онтон билигин миэхэ үлэлии сылдьарбар, билигин үлэлиирбэр наһаа сүрдээҕин туһалыыр диэн суруйбут. Уонна Никон оҕонньор киниэхэ улаханнык көмөлөспүтэ. Бу кыыс кутунан үлэлиирин бу кыыска биэрдэхпин сатанар диэн биирдэ киниэхэ бара сылдьыбытыгар көрөн-истэн баран ол Сайынаҕа кутунан үлэлиир тугун биэрэн Сайына кэлин кутунан үлэлиир буолбута. Онон чэкинин туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп буолуо. Түмсүү кыттыылаахтара Хайыына көмөтүнэн олоххо бэйэбитин булуннубут, чэбдигирдибит, хайынныбыт дэһэллэр. Агафья Чолбодукова Чолбон кыыһа олоххо улахан охсууну ылбытыгар Хайыына көмө буолбутун туһунан олус истиҥник маннык ахтар. Мин 1995 сыллаахха сайыны курсугар киирбитим. Тоҕо диэтэххэ, мин түөрдү ааспыттан бэлиттээбитим, ону киниэхэ бараммын өрүһүммүтүм. Үчүгэй настроениены биэрбитэ уонна били ыалдьаргын отой умнан кэбиспитим. Мин били полиартрит диэн эмискэ ыалдьыбытым. Күн уота күүскэ тыгарын, сылаас салгынтан күүс ылан сирим үрдэ сибэккииннэн киэргэйдэ диэн ити бастаан хоруйбуттуом. Маны хуруйан бараммын хайдаара наһаа чэпчээтим уонна настроение мэгин били көтөҕүллэн хаалла. Отой чоһонтон ыла кыралаа хуруйабын. Хин элбэх баар быһылаах. Уонна бу хайыны кыргыттарынаан кыргыттарбын сылдьарбыттан аһары үөрэбин. Атын алгыс кулуупка баарбын. Бэйэм хаастаахтарым бэйэм аҕыһуончам буолла. Оннук дьоллоохпун дэнэбин киниэхэ сылдьыбыппыттан. Аны Матрена Захаровна үрүччэ түмсүүгэ сылдьыаҕыттан Хайыыналыын алтыһыаҕыттан ураты дьоҕураарыллан эҥинэ дьиктини, кэрэни уруһуйдуур буолбут. Уруһуйа барыта этиттэриилээх курдуктар, бэйэлэригэр тардар ураты тыыннаахтар. Бу хартыына буоллаҕына орто дойду олоҕор оттон бу сиргэ орто дойду сир саарыгар холобур күн уонна күнтэн ыйтан тутулуктаах. Уонна ол кини күн уонна ый энергиятынан дьоннор бу олохпутугар туһанан, биһиэхэ дьайан, ол тургун көрдөрбүтүм холобур. Уонна балаана уонна киһиэхэ балаана һырдык уонна хараҥа энергия бу орто дойдуга үлэлиир уоссайынан хас биирдии киһиэхэ эмиэ һырдык да хараҥа да энергия үлэлиирин көрдөрөр уонна балаана бу һырдык хараҥа энергия бэйэ-бэйэлэриттэн тэҥнэһэн тэҥҥэ үлэлээн наадалаах энергиялар хайата да куһаҕан үчүгэй диэн буолбат холобур ханнык баарар олоххо туруулаһарга холобур бу чараас эйгэни биһиги Билэр, билэр көрөр буоламмыт хайдах көрөрбүнэн бу уруһуйдаабытым аһа. Холобур, аҥардас үрүҥ эрэ эниэргиэннэн киһи бу орто дойдуга эмиэ тыыннаах сылдьыбат, хараҥаннан эмиэ онон балансалаһыахтаах. Уонна холобур, чараас эйгэннэн даҕаны, холобур, көннөрү туохха даҕаны хараҥа туохтаах ыарахан күүстэртэн көмүскэнэргэ, харыстанарга үрүҥ эниэргийэни кытта хара эниэргийэ эмиэ үлэлиир. Ону бу дьоҥҥо өйдөөтүннэр диэн бу бу эниэргийэлэри бу кыргыттаргынан уруһуйдаан көрдөрбүтүм өйдөнөр буоллун диэн. Мария Романовна бүгүҥҥү көрсүүгэ эмтээх от арааһын билиһиннэрэр. Сайыына уһуйаанын көмөтүнэн дойдутугар үүнэр отторуттан, мастарыттан эмтээх-томтоох маастары, утахтары оҥорор буолбут. Мин сайынаалыын бииргэ үөрэммитим икки сыл алын кылааска. Онтон сайыына били баран хаалбыта. Онтон балла били туоҕанан ийэтэ өлөн били интернатынан сылдьыбыт Ону кэлин билбитим. Онтон киниттэн үөрэнэммин бу мин маас уонна утах оҥоробун. Бу утаҕа буоллаҕына били сиэннэрим наһаа ыалдьаллар эбээт. Олуһун ыксааммын дьэ бу утахха эбэһээт от кутабын. Туох били туох противовоспалительнай уонна малина диэн били туох төбөлөрүн ыйдалларыттан ону туохтаан постоянно оннук иһэрдэбин. Олуһун билигин оҕолорум детсадка сылдьаллар иһиннэрим, хос иһиннэрим. Ото бу мааһа буоллаҕына бэйэм наһаа ыалдьар этим. Олуһун ыксааммын дьэ бу маас оҥорорго үөрэнним. Бу мааһа буоллаҕына бассаапка көрбүтүм. 100 грамм арыы киһи сиир арыытыгар, сливочнай арыыга туох чаанньа луоска били үрдэ уоҕан кутаммын үс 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 отугабын манна туох крапива баар бөрөһүүр ото баар уонна тэтин тэтин буоллаҕына киһи били туоҕар клеткаларыгар киирэн туохтуур ыраастыыр оттон бу бөрөһүүр ото буолла вообще үс араас ыарыыга тэҥнээх дииллэр. Билигин түмсүүнү Розалия Сидорова Ымыычаана халайар. Ымыычаана айар, хоруйар, дьээбэни хөбүлүүр, ыллаан түсчүттээн да ылар. Хайыналарын үбүлүөйдээх сылыгар бары түмсэн кинигэ бэлэмнииллэр. Ото биһиги бу хайыына курсугар сылдьыбыппыт отуттан тахса сыл буолла. Ол булаһын туххары биһиги сүүрбэччэ буолан бастаан муста сылдьыбыппыт, онтон билигин уонтан тахха буоламмыт көрсүһэн үлэлии хамныы сылдьабыт. Дьэ ол тугунан дьарыктанар диир буоллаххытына биһиэхэ бу үксүн доруобуйабытыгар үлэлиибит. Билигин уонна ол доруобуйабытыгар үлэлээн бараммыт өссө кыргыттарбыт хитэри хайданнар дьоҥҥо көмөлөһөр дьон буоллулар, эмчиттэр да таҕыстылар, психологтар да бааллар. Уонна хаамай бу астына көрөрүм диэн бу кыргыттарбыт хаһын даҕаны масленканнан уруһуйдаабат масленканнан уруһуйдуур буолла уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ туох баар материалларынан көрөн кини инникитин даҕаны кэнникитин даҕаны быһааран биэрэр дьоннор таҕыстылар. Ону таһынан буоллаҕына то биһиги бу хайынаҕа сылдьыбыппыт быһыытынан киһи хаһыын баҕарар бэйэтэ үчүгэй баҕайы үлэтигэр уонна. туоҕугар үтүө ханааннан халайтаран ииппит такайбыт киһитин хаһыын баҕайы махталлаахтык ахтан ааһыахтаах диэн биһиги девизтээхпит. Ол иһин буоллаҕына бу хайыынабытыгар туоҕугар хүүрбэ ылбытыгар бу маннык кинигэ таһаарбыппыт. Алтуон ылыгар эмиэ бу үрүччэ түмсүү диэн эмиэ манна хуру оҥорбуппут кини үлэтин туһунан бу һырдатар элбэх баай кинигэлэри таһааран турар ол кинигэлэртэн бу кып-кыракый кинигэҕэ дьабатар гына дьоҥҥо сэргэҕэ анаан бу кини айан хаалларбыт айымньытын билсиһиннэрэр курдук бу кыракый брошюра таһааран турабыт. Манна отут ыһылбыт түмсүүтүгэр буоллаҕына дьэ бу отут ылы тухары хайдах үлэлээн хамнаан дьэ хайдах бырааһынньыктаан көрсүһэн ааспыппытын дьэ бу таҥан эмиэ бу маннык бэйэбитигэр өйдөбүнньүк курдук оҥоһуллубуппут. Тэ уонна буоллаҕына Айыынаҕа аан бастаан кэлбитигэр миигин олох ылбатаҕа кытаанаххын диэн уонна мин олох били скептик киһибин олох бэйэм тутан көрдөхпүнэ биирдэ хаамай интириэһиргээбитим диэн киниэхэ элэ хоһоон суруйаллар диэн ону хайда киһи хоһоон суруйуоҕай да мин диэммин уонна бэйэтин эмтэнэр диэн ону билээри көрөөрү кэлбитим уонна үстэ үүрүллэн баран төрдүһүн нэһиилэ киирбитим Ол иһин буоллаҕына кини, кини онно киирэн бараммын ырыа хоһоон бөҕөнү суруйбутум сразу бастакы күнүттэн онон бу биир киниэхэ анаабыт хоһооммун ааҕан иһитиннэрэбин. Күн курдук күлүмнээн кэллиҥ дии биһиэхэ, дьиктилээх күлүүһү туттардыҥ эн алҕаан, турукка киирэммит эрчиллэн эрчимирэн, эдэргэ эргиллэн эһиэкэйэттибит. Ол кэрэ күлүүһү тутаммыт үөрэммит, Хомоҕой тыллары хоһооҥҥо холбуубут, дууһабыт иэйиитин ырыаҕа ыллыыбыт, дорҕоонноох тойугу дуораччы туойабыт, дьылҕа хаан бэлэҕэ эн буоллуҥ сайыына, үөһэттэн алҕааннар арчылаан ыыппыттар, сайда тур сайыына, сайаҕас санааннан үрдүү тур үрдүккэ ыҥыра угуйа. Үрүччэҕэ сылдьар далбар хотуттар бары ис кэрэлээхтэр. Бу кэрэни кинилэргэ саха айыы кыыһа Хайыына арыйбыта.